Assalamualaikum kawan-kawan semua. Di video kali ini, Dapur Mayu nak berbagi resep pek dos khas Moro. Kawan-kawan tentu dah familiar sangatlah dengan oleh-oleh satu ni. Biasanya selalu banyak yang pesan dan beli dari Moro. Kalaupun jarak terlalu jauh dan tak bisa beli, kita buat aja. Ini saya sharekan resep dia. Resep dan bahan dia mudah sangat. Yang penting ada ikan, ada tepung, itu dah bisa dah buat. Tak payah yang aneh-aneh. Dan di sini saya juga kasih resep macam mana nak buat sambal yang pekat macam gini. Yang manis, yang masam, yang pedas. Itu dah saya. Okey, bahan-bahan yang nak saya pakai untuk membuat pek dos khas Moro, iaitu di sini ada bawang putih. Ini bumbu halus dia ya. Ada juga alia atau jahe. Ada juga jintan putih lada manis. Terus juga di sini ada garam, sama di sini ada penyedap. Nah, untuk ikan dia di sini, ini ikan yang saya pakai ini bukan ikan tenggiri atau juga bukan ikan parang. Biasanya pek dos khas Moro itu dia pakai ikan tenggiri campur dengan ikan parang ataupun ikan parang aja, atau ada juga yang pakai ikan toho aja atau ikan tenggiri aja. Cuma karena di sini saya tak ada ikan tenggiri dan adanya cuma ikan layang, kalau kata orang sini ikan salem ke, ikan layang ke, atau kata mak saya nyakap ikan ni kalau orang Melayu cakap ikan benggol. Tapi saya tak tahulah ya betul ke tidak. Tapi kata mak saya ini nama dia ikan benggol. Ikan ni sudah saya bersihkan, sudah saya giling macam gini. Berat dia kurang lebih sekitar 500 gram. Nanti untuk resep lengkapnya akan saya tulis dekat kolom deskripsi. Nah, terus di sini saya ada sagu ubi atau tepung tapioka. Terserahlah nak pakai merek apa aja bebas. Tapi biasanya kalau tempat kita kan selalunya pakai sagu enceran yang kiloan itu kan. Nah, itu selain juga lebih murah, menurut saya juga memang hasil tekstur pek dos dia memang lebih beda lah. Tak sama kalau misalnya saya pakai tepung tapioka dari sini. Tapi biasanya ada juga yang brand sagu tani yang biasa saya pakai itu, merek Pak Tani itu juga lebih bagus. Tapi yang ini saya baru nak coba. Kita tengok aja nanti, ini macamnya boleh lah. Tapi kita coba dulu. Step pertama sekali ni saya nak haluskan dulu bumbu-bumbu ni. Ketuk-ketuk sikit dulu. Sebenarnya untuk pek dos Moro ni ada dua versi yang selalu saya tengok orang buat. Yang pertama yang pakai bumbu macam gini. Yang kedua ada juga yang cuma letak garam dengan penyedap aja. Jadi dia tak ada tambahan yang lain-lain dia, tak ada tambahan bumbu-bumbu dia. Sama-sama je sedap. Cuma memang kalau misalnya tak hendak yang pakai bumbu gitu, lebih baik pakai ikan yang bau dia tak terlalu amis. Misalnya ikan toho itu atau tenggiri atau ikan parang. Sebab kan bau amis dia tu tak terlalu menyengat. Kalau pakai ikan macam gini nih, pakai ikan sembarang-barang gini nih, memanglah kena ada campuran bumbu macam gini. Biar bau amis ikan dia tak terlalu terasa. Sekali lagi saya cakap, setiap orang punya versi masing-masing untuk memasak, cara masing-masing untuk memasak. Jadi tak boleh juga kita salahkan. Tapi yang jelas mungkin cocok dengan selera kita, mungkin juga tak cocok dengan selera dia. Ada juga yang cocok dengan selera kita, mungkin juga cocok dengan selera dia. Jadi tak ada masalah. Semua kat sini kita belajar. Jadi santai aja. Kalau misalnya beda sikit, tak masalah juga. Silahkan. Nak ikut silahkan. Kalau tak nak ikut pun tak apa. Okey, selanjutnya kita nak mulai gaulkan ikan dia. Ni. Jangan lupa juga bumbu yang tadi kita masukkan juga. Sedikit air. Ini saya basuh sekali dengan cobek ni biar tak mubazir. Okey, selanjutnya kita gaul rata.
Selanjutnya kita masuk sedikit demi sedikit tepung. Semua bahan sudah saya timbang, jadi kawan-kawan tinggal ikut aja resep dekat kolom deskripsi tu. Tak payah lagi cuba-cuba kerana saya yang dah mencuba. Biasanya ada juga orang yang masukkan telur supaya dia tak terlalu keras sangat waktu kita goreng atau kita kukus. Terutama orang-orang yang berjual kan pastikan tidak yang lembut lah kan. Soalnya sering dia kan, mungkin dari kita juga pernah, karena saya juga pernah mengalami waktu beli tu ada yang sampai tak bisa digigit tu, sampai keras sangat tu, susah kan makan dia tu. Tapi banyak juga yang sedap. Masuk tepung dia sikit demi sedikit aja ya. Kalau untuk jual, boleh kawan-kawan letak lebih air dia ya. Sebelum masukkan tepung tu, letakkan agak banyak sikit air. Biar daging dia nampak lebih banyak gitu. Kan kalau berjual kan bedalah dengan kita makan sendiri. Kalau ini, resep yang saya buat ni memang resep makan sendiri je. Okey, dah cukup dah ni. Okey, untuk step selanjutnya, kita akan proses menggelek-gelek dia sampai jadi bulat. Tak bulat sih, lonjong gitu. Terus pertama kita taburkan dulu dekat tempat penggelek ni sagu tapioka tadi ya. Tepung tapioka ni, ini tempat meletak dia juga kita tabur. Ini tangan saya dah dicuci ya. Terus kita kasih tangan kita ni sagu sikit biar tak lekat sangat. Baru kita ambil sedikit adonan. Kalau untuk jual kita harus kena timbang lah kan. Tapi kerana saya buat untuk makan, saya pakai agak-agak aja ni. Jangan besar sangat, takut dia nanti mantah dalam. Tapi jangan juga kecil sangat, kedekut pula nanti. Kita gelek macam gini. Kira-kira macam gitulah ya. Ni. Ini boleh kita goreng langsung atau boleh juga kita kukus. Kalau nak tahan lama, biasa kalau orang beli dari Moro tu rata-rata orang pakai kukus kan. Soalnya biar dia tahan lama. Tapi memang lebih sedap lagi kalau misalnya kita goreng langsung terus makan. Karena biasanya kalau dah dikukus tu agak keras sikit peddos dia. Boleh juga kalau kita nak goreng setengah matang gitu untuk dibawa balik. Tapi paling tahannya cuma sehari lah kalau yang goreng setengah matang gitu. Tapi memang sedap punya kalau misalnya langsung goreng. Apalagi kalau dimakan panas-panas. Kita letak sini. Buatlah gelek-gelek ni sampai habis adonan ni. Memang kalau saya tu sebenarnya kalau dekat sana malas lah nak buat kan. Memang buat tu dapat banyak tapi penat. Jadi harga ni pun paling kan murah kan. Dekat Moro paling ada yang jual 1,000, ada yang jual 2,000, ada yang jual 1,500. Tu penat-penat je kalau buat. Kalau harga segitu beli je pun lebih mudah lah. Ini juga salah satu oleh-oleh yang paling dicari ya kalau orang ke Moro tu. Jadi memang cocok sangat memang sih kalau misalnya nak dijadikan lahan bisnis. Soal ukuran panjang pendek ni tak masalah. Nanti kalau dah masuk mulut hilang panjang pendek tu. Kawan-kawan pun boleh juga nak komen kat bawah nak resep apa lagi. Nanti saya tengok kalau ada bahan dekat sini senang didapat, saya buat. Kerana kan saya dekat Pulau Jawa, jadi tak semua bahan Melayu tu ada dan mudah dicari kat sini. Macam rempah pun tu agak susah lah, kecuali beli dekat marketplace gitu. Tapi kalau misalnya nak beli langsung kat sini agak susah cari dia. Makanya saya kalau barang-barang rempah-rempah Melayu ni memang saya minta kirim aja dengan mak. Kalau ada kawan-kawan yang bukan orang Melayu pun nak cuba buat, ini sedap sangat. Rasa dia tu macam empek-empek gitu, macam yang biasa kita beli empek-empek. Cuma beza dia, kalau yang ini agak keras sikit lah. Kalau empek-empek kan lembut, terus empek-empek kan biasanya ada isian dia. Dia sama juga lah rasa dia tu, lebih kurang juga. Dia cocok sangat lah kalau misalnya nak buat cemilan-cemilan keluarga kan. Ini berapa kali sungguh paling habis. Kalau orang Melayu tu cepat makan.
Berapa sunggam aja habis lah ni. Ni banyak kan kita dapat. Ini padahal ni pakai sikit tepung je dah banyak dapat segini. Apalagi kalau misalnya pakai banyak tepung, tambah banyak. Tapi kalau pakai sikit tepung lebih sedap lagi rasa dia, terasa ikan dia. Nah, selanjutnya ini boleh dikukus atau digoreng. Kalau misalnya nak simpan dalam kulkas ke, nak simpan dalam freezer ke, silahkan dikukus. Tapi kalau misalnya nak langsung makan, lebih baik digoreng. Langsung goreng tu memang lebih sedap lagi. Kalau nak jual, kalau nak kirim jauh, itu dikukus lah. Kalau misalnya cuma dekat-dekat aja, goreng setengah masak aja, dah boleh kirim. Okey, selanjutnya kita siapkan penggorengan. Kita masukkan minyak. Minyak dia tak banyak sangat pun tak masalah juga. Pakai minyak jelantah pun tak apa-apa. Ni saya pun pakai minyak yang kemarin saya habis goreng juga. Untuk menggoreng dia, kita pakai api yang kecil aja. Jangan pakai api yang besar. Takut dia nanti meletup, minyak dia kena muka, habis hangus. Jadi kita pakai api kecil aja. Okey, minyak dah panas. Kita nak mulai goreng pekdos dia. Masukkan. Tak masalah, dia tak sampai berbunyi kerana kan kita pakai api kecil. Pokok ini karena saya pakai minyak bekas goreng odeng kemarin, jadi makanya dia berbuih-buih sikit. Karena kan odeng kemarin tu ada telur dia, jadi dia agak berbuih-buih sikit inilah. Tak apa, yang penting tak sampai tak sampai pakai minyak yang hitam. Ni minyak dia masih jernih lagi, masih satu kali goreng kalau tak salah saya. Kalau saya lupa berarti lebih dari satu kali. Ini pun saya pakai minyak kelapa juga, jadi 2 kali goreng pun dia masih tetap jernih nampak dia. Nah, tak meletup kan? Kerana kita goreng dengan api kecil mesti tak meletup. Kalau kita goreng dengan api besar, kemungkinan meletup dia besar juga. Kalau ada yang tanya, "Kak, kenapa warna dia tak putih macam kita beli?" Soalnya ini bukan ikan tenggiri atau bukan ikan parang. Kalau pakai ikan parang, ikan tenggiri, hasil dia pasti putih. Kerana ini pakai ikan yang sembarang aja, ikan macam ikan sardin gitu atau ikan benggol lah kata mak saya. Jadi warna dia pun macam gini lah. Agak-agak hitam sikit. Tapi nampak serat-serat ikan ni, itu yang sedap dia tu. Okey, ni kita nak angkat. Saring. Okey, ni kita angkat, dah masak. Okey, ini dia. Kita goreng lagi sampai habis. Goreng lagi sampai habis. Okey, ni untuk bahan kuah dia. Saya pakai ada lada kering. Tapi jangan pakai lada kering macam gini ya. Sebenarnya harus pakai lada kering yang besar-besar tu. Soalnya kalau pakai lada kering macam gini ni pedas sangat. Makanya itu kalau bagi kawan-kawan yang tak ada, mungkin yang ada cuma ada lada kering macam gini, boleh tambahkan juga lada keriting, lada padang. Jadi nanti kita pakai 2 gabungan lada ni. Terus selanjutnya saya juga tambahkan bawang putih. Nanti juga ada asam jawa. Ciri khas dari sambal pekdos Moro ni, itu dia ada rasa asam, pedas dan manis. Tapi lebih ke manis sama asam dia lah. Kalau pedas tu kan soalnya tergantung selera.
Selanjutnya bawang putih. Boleh juga ya kalau kita cuma nak pakai saus saja. Jadi tak usah buat-buat sambal. Cuma memang lebih sedap lah kalau kita pakai sambal kan. Okey, kita rendam dengan air. Kali ni nak kita blender. Tapi blender kasar je ya, jangan terlalu halus sangat. Sambal tadi kita tuang, nak kita masak. Kita bagi air asam jawa. Selanjutnya kita masak. Masak sampai lada dia betul-betul masak dan mengental ya. Kita tutup. Okey, ni kita kasih gula. Ingat biar lebih sikit. Kita kasih juga sedikit garam. Penyedap sikit. Kalau pakai tak apa-apa, tak masalah. Kita gaul. Okey, kita tengok sambal kita. Dah cukup dah ni. Okey, ni kita nak tuang kuah dia. Okey, ni kita nak cuba masak ya. Cuba dulu. Dia punya sambal tu ada manis, ada pedas, ada asam. Sedap lah. Coba sekali lagi. Dia punya pedas tu terasa betul ikan dia.